Estudante mane ida kanek grave iha parte liman tanba besik ko'a bainhira hadau malu atu rejista naran tuir ezame lian Korea. Konsentrasaun estudante sira iha resintu Diresaun Nasionál Empregu Esteriór iha Becora, tersa semana ne'e atu rejista naran tuir ezame lian Korea ne'e entuziazmu tebes. Tékniku terapia iha Sentru Nasionál Reabilitasaun, Jeremias Borges hateten, haree rasik joven sira tabele iha moru, iha estudante ida kanek grave iha liman, tanba besik ko'a hafoin monu tun ba rai. Tuir kronolojia horisehik, iha fatin Korea nian, treinamentu ba Korea nian ne'e, lian Korea nian sira atu rejistu ba ezame. Ho nune'e sira horisehik ne'e barak demais. Dalan atu tama ema atu mai terapia ami-nian mós ami tama la di'ak. Ho nune'e sira sa'e moru, na'in ida rasik moru besik ko'a nia liman naklees. Ho nune'e bele hatama mai iha ami-nia Sentru Nasionál. Ami foti P3K, atu nune'e bele atende direta kedan ho ida-ne'e. Ami haree ba naklees luan, ho nune'e ami uza álkol, ami fase hotu, ami haruka dehan tenke bá kedan doutór para atu nune'e bele halo suku ba nia liman. Tuir informasaun, estudante balun mós hetan kanek hafoin dudu malu iha portaun oin, no balun hetan baku. Observasaun GMN nota katak atividade rejistrasaun estudante sira kontinua iha kuarta semana ne'e iha resintu Diresaun Nasionál Empregu Esteriór la'o hakmatek, tanba hetan seguransa husi Polísia Eskuadra Cristo Rei, Munisípiu Dili. Napoleão Xavier, Juvel da Costa, GMN.